Azul, azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ass-agi di ɣur-i, ass-agi-nni akka la tettwalim, iyyaw ad d-nxedmet aɣrum bu leḥwal. Dagi aɣrum bu leḥwal, d aɣrum akk n leḥcawec. Dagi-nni sɛiɣ bibras, sɛiɣ lebṣel azegzaw, sɛiɣ iferrawen n ticcert, dagi akked d nneɛneɛ, ḥawleɣ-as dagi nneɛneɛ, dagi gezmeɣ arkelli bibras-nni, lebṣel, isem-is ticcert-nni, lebṣel-nni, dagi d ticcert tazegzawt, rapiɣ kullec, zdiɣ kullec, dagi après nneɛneɛ-nni zdiɣ-t mliḥ, après ẓẓmeɣ-t akkagi, kkseɣ-d aman-nni. Dagini acu xedmeɣ? Xedmeɣ yiwen n lbol n wewren n temẓin, ma d lbol nniḍen d awren n normal, dagini mi xedmeɣ-as, isem-is, rniɣ-as ciṭuḥ n lemleḥ kan, dagini acu s-rniɣ? Rniɣ-as lbol-nni ur yettaččar ara d zzit uzemmur, dagini ma tarumarkim ur s-xeddmeɣ ara aman. Acu ara s-xedmeɣ? Ad s-xedmeɣ aman-nni n nneɛneɛ. Twalam ẓẓmeɣ nneɛneɛ-nni, aman-nni-ines s wacu ara t-slexseɣ akka? Teẓram neɣ ala, ma nniɣ-awen yetteffeɣ-d d ttewḥid, yetteffeɣ-d d ttewḥid. Dagini nettezwar, nekkni nxeddem awren akkagini, neqqar-as asemsel i s-neqqar. Dagini ad tt-neḍbeɛ yerkulli, ad tt-neḍbeɛ. Dagi d'ailleurs qelbeɣ-d taqurist, ur d-teddi ara. Ad tqelbem taqurist-nni, neɣ ad teṭṭfem lluḥ s wayeḍ, ad tt-txedmem. Dagi taḍajint-iw, neɣ abufraḥ, yal yiwen amek i s-yeqqar. Dagini, chaque fois mi ara tt-tessewwayem, ilaq ad tessebbujiyemt taqurist. Walit amek i d-teffeɣ. Ma nniɣ-awen teffeɣ-d d ttewḥid, d ttewḥid. Ihi, awen-iniɣ tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-i almi d taggara n la vidéo.